Finally, finally, this matter now is coming to an end. Some of una go remember this young man wey dey for my screen here, so wey carry dada, wey dey in the dark side. Few days ago, we saw how his video was trending on social media for the wrong reasons. Na that one I take get problems. Make e try dey trend for the right reasons. Now, he was declared wanted for a total sum of 100,000 naira. But that one no still reach. When the next day break, another person come add money wey be 400,000 naira, saying that e be like say the 100,000 naira no dey enough. Na im make people never respond to bring him to book. So now the money don become 500,000 naira, which they use in declaring him wanted. But the one man who we thought that he has disappeared or he's looking for an escape route out of this world or this country, he has reappeared. He come out, come drop another video for TikTok. Una know wetin do now, wey don rough handle one girl, come record am, still come get the morale, post am for TikTok. Everybody dey talk, dey talk, and you still get the mind, post am for TikTok. Now they say don come back again, come dey beg, say hunger wan kill am o, say anybody, in fact, that money wey dem put on top him head, make dem help am with that same money, say he fit even use himself, carry, he go use him hand take arrest himself, come. Hey, I come dey wonder, shey na hunger make you do wetin you do, wey land you inside the problem wey you dey now? That's the question that I'm asking. Shey na hunger make you do am? Abeg o, my people, I go want una listen to the first video and the second video wey this guy carry take come back, come dey beg. Say make dem no dey threaten am o, say him don repent o, you no know the kind devil wey enter am o, wey make am come do that thing wey him do to that small girl so. Una watch the video and don't forget to share this video, abeg. Just help me touch the share button, make the video dey fly. Make everybody know how the matter don take dey and know the latest update concerning this guy. Una watch the video now. So I use God beg una abeg. Make una no dey track me abeg. I no dey thief, I no do anything abeg. Okay. Abeg, I use God beg una abeg. You see that girl sef, that girl is my village girl abeg. Okay. Make una take am suffer abeg. All my fans, I use God beg una abeg. Anybody wey see this video abeg, share am to me abeg. Share am to others abeg. Abeg, I use God beg una. I no know say the video go go viral. Na mistakenly wey I do, I no know say I no suppose post that video. Na based on wetin that girl do, na make me I just post that video. And that girl, we no do am anything, we no do that girl anything, abeg. I use God beg una abeg. All my fans, all my friends, abeg, make una help me share this video. Share this video for to others, abeg. I use God beg una abeg. I use God beg una abeg. I no know say the video go go viral like that, abeg. I use God beg una. Abeg, make una forgive me, make una forgive me. The thing no go happen again. Abeg, I use God beg una abeg. Me, I get wetin I dey work. No be that thing be my work, abeg. Make I use God beg una abeg. Please, all my fans, abeg, make una help me share this video to others, abeg. I use God beg una. I no know say the video go go viral like that. Please, please, I use God beg una. E no go happen again. Please, if you see this video, abeg, help me share this video to others. Abeg. So it is clear now that he's begging. He is now begging. He say he no go do am again. No, he no know. In fact, I go do. I no fit shout. And there is also a second video of him talking about this same issue again. So I beg, just help me touch the share button so that all the people wey never know what's up, they go know say the guy, he don come out dey beg. But one thing wey dey surprise me be say this guy still dey Nigeria, and up till now, they never still catch am o. Nigeria police, abi which people dey declare am wanted, they never still see am catch. Because wetin this guy commit is something that is unimaginable. Imagine say person go dey commit that kind thing and e still dey under safe hands in the same country, which means that nothing dey work like that o. If not, you no fit do this kind thing for anywhere, another country so wey dey never barb you. Only Nigeria na all this nonsense e dey happen. Una watch him. Please, all my fans, please, I use God beg una. E get one video wey I do, and I no know say the video go go viral like that. Abeg, is it for one girl wey I carry like that? Ah. Una don see am? You no know say this video go go viral. Finally now, e don go viral now. They come begin dey pursue you up and down. Sorry o, sorry o. May God no allow them, make them catch you, because this one wey you dey talk now, the story go change patapata. The story no go be as e be now. Nobody knows what's going to happen next. I don't know anything about. In fact, let me touch the share button, make people see the latest update on this guy matter. And una let me know wetin una dey reason. Follow this thing, abeg, wey him dey beg now. Whether una don forgive am, I no know the one wey dey beg the general public. Whether na the general public him do something against. Abi him don beg the girl for backyard, but the girl, at least by now, we suppose don dey see the girl for maybe for some social media platforms, make him come still speak her own mind, come tell us wetin really happened. You understand that kind thing? So in case you don see the girl, make e come still speak to us and tell us, see wetin happen o, see how e take happen, so that we go fit know the full details of wetin happen. Help me touch the share button, and update like this, you no go lack for this our platform. Thank you.